Cholko on·gipa Isol Jihobako mitela aro nisoenggipa sakantina namaskaniko on·a, Isol patichina. Aiao inmanpilgipa Isolni bil aro uni simsakanini gimin an·ching Sastroo bang·en nikna gita man·a. Uarangoniko anga ia somoio Israel aro Egyptian-rangni kamrangni gimin adita niate ba Isol Jehovani uano aiao inmanpilgipa bilni gimin niataniko dakna gita nangnikenga aro ian detail-de ong·jawa, background-rangko anga niatjawa, indiba kan·dike chanchirimaniko donatna namnika. Rongkata Sastroni bakrangko nigenchimode, ia Israel manderangko jakgitelatna Moseko Isol Jehovara seokaha aro baseaha. Jedakode uamang ua a·songoni jakgitele uamangna on·gimin a·songona re·bapilna gita man·genchim, iani gimin Isolara Moseko jakkalaha. Mose je somoio mamatang Jetroni me·chikrangko a·bao nirikengachim, kamenggipa boldimo Isol Jehova una mikkang pa·aha aro Moseko okamaha. Uan re·ange Israel manderangko Egyptni jakoniko naljokatchina ong·achim. Mose jechakaha, indiba uni adatang Aronko Isol Jehova un baksa watatna ku·rachakaha. Isol uko bil ganataha, ua bilgrigipa ong·ja, maina Isol una bilko on·aha. Uni bilara, Isolni bilara, uni jatchi kam ka·aniko an·ching nikna gita man·gen. Jensalo ua Egypt a·songona sokange Pharao bi·aha, Israel manderangko watchina. Pharaoni gitokre rakaha, pilni pil uo bi·genchimoba ua jechakaha, watna sikjaha. Bon·kamode Isol ia dakgipa sastiko Egyptni kosako ra·baha. Pharaoni depante dejakra ua siaha. Uni nokol chakkolrangni depante dejakrang siaha. Ia obosta ong·ani gimin ua dukko man·aha aro Israel manderangni a·selan ia sastirang angona sokbaenga ineba ua ma·siaha. Isol Jehova, aiao inmanpilgipa bilko bang·a chinrangko ia Egypt a·songo Moseni jatchi dakaha. Aro gital jatrang jemangan Isolko uikujachim uamangara Isolni aiao inmanpilgipa bilko uano nikaha, ineba an·ching nikna gita man·gen. Maini gimin Isol iako dakaha, ua an·tangni rasongko uamangni gisepo ba chong·mot Isol ong·aniko uiatna iako dakahachim. Da·o jen somoio Mose Israel manderangko rimongkatna Pharao uamangna ge·etaniko dakaha, Mose aro uamangko rimongkatbaha. Aro Isol Jehova uamangna ramako baseaha, uan a·gisiko songreani, aro ua a·gisini ramara sagal gitchakko batsotna nangenggipan ong·achim. Re·ongkata odhai 13, 18-ko an·ching poraina man·gen. Isol uamangna ia dakgipa ramako baseaha. Isolara an·chingni janggi tanganioba ramako mesokgipa ba dilgipa ong·a. Isol Jehova jedake uamangna salni gisepo pillar of cloud ineba agana, ramni krongko uamangna, ramni krongchi uamangko re·dilaha. A·gisiko uamang bilsi 40-na kingking songreaha. Ia dakgipa neng·nikani gisepo jedakode uamangna chaktoani ong·genchim, Isol uamangko salak kimatna gita iako dakaha. By night in a pillar of fire ineba agana. Wa·alni bakode Isolara wa·alni krongko uamangni mikkango teng·ataha jedakode uamangna ramako teng·e rakkina gita man·genchim. Re·ongkata odhai 13, 21-ko an·ching poraina man·gen. An·chingni apsan janggi tanganioba ia Isol, apsan Isolan an·chingna kam ka·a aro uni Gisik Rongtalgipa da·alo an·chingko an·chingni songreanio ua re·dilenga. Isolara aiao inmanpilgipa Isol ong·a aro rajani ka·tongkoba ua rakatan baksa ua nom·atgipa ong·a. Re·ongkata odhai 14 pod 4-ko an·ching poraina gita man·gen. Jedakode Isolni bilko uano ba uni rasongko parapena man·genchim, iani giminsan ua Pharaoni ka·tongkoba rakataha. When we see obstacles, we see there is no way. An·chingara bang·a changon an·chingna sampenganirang aro uandake problem-rang re·baengon cholgri ong·e nikengon, God sees opportunities. Isolara cholko nikskagipa ong·a aro uan an·chingna cholko mesokgipa ong·a. When we see obstacles, God sees opportunities. An·chingna champenganirang dongnaba gnang, cholrang dongjanaba gnang. Indiba cholko oe on·gipa Isolan ong·a aro uan an·chingna cholko nikgipa ong·a. Egyptian manderangba, Egyptian-ni sipairangba ia Israel manderangko rikbaha. Uamang sagal gitchakko batsotna siengachim, uamang cholko nikjaengachim. Egyptni sipairangko uamang nipilatengon rikbaengako nikaha. Aro mikkang chibako niatengon dal·begipa apalbegipa sagalko uamang nike name man·chang ka·donggijani ong·a. Indiba Isol Jehova uamangna cholko oe on·gipa ong·a. Re·ongkata odhai 14 pod 9-ko an·ching poraina man·a. We can focus on the problem or we can choose to trust God. We can focus on the problem or we can choose to trust God. An·chingara an·chingni problemrango pangchakgipa ong·na gita nangja, ba pangchakgipa ong·a. Indi ong·oba, Isol jeko an·ching ka·dongna bebe ra·na aro ukosan choose ka·gipa, trust ka·gipa ong·na gita nanga. Israel manderangara namen Moseni kosako miting miting inaha, complain ka·aha. Uamang Moseni kosakosan ong·aija, Isolni kosakoba matnanganiko dakaha. Indiba, Isolara uamangna dakgrikchakgipa ong·a. Uni giminsa Re·ongkata odhai 14 pod 14-o agana, "The Lord will fight for you. You need only to be still," ineba agana. Isol Jehoba kimkim bebe ra·e chadengna gitasa nangaia, maina Isol Jehoba dakgrikgipa ong·a. Mandena dakgrikchakgipa ong·a. An·chingni janggi tanganikoba Isol Jehobana on·na gitasa nanga. Kakket aro bebeo janggi tanggipa ong·na gitasa nanga. Indiba Isol an·chingni chol dongjaengon, an·chingni problemrang an·chingna sokbaengon, ua an·chingna pilak nanganiko on·gipasan ong·aija, indiba an·chingni janggi tanganiko re·dilgipa, bobilko uara chakdilgipa ua ong·a. Prayer is bitter, yet sometimes God says, "It's time to get moving." Basakoba bi·e dongaina gita an·ching beben bi·anira an·chingna nangchongmotgipa ong·a. Indiba an·chingni bi·e mangmang dongainiko Isolara nangnikgipa ong·ja, aro kamko ka·gipa ong·na gita nanga. Uni giminsa iano Isol Jehobara Mosenaba ka·donganiko aro una ge·etaniko on·a. "Why are you crying out to me? Tell the Israelites to move on," ineba agana. Re·ongkata odhai 14:15-o an·ching janapna gita man·gen. Israel manderangko re·china jitchina una Mosena aganaha. Aro uamang re·aha. Da·o an·chingni janggi tanganiba biapsano an·ching dongaina gita nangja. Isolni kattako ra·angna nangenggiparang donga. Aro kam ka·na re·ongkatna nanggiparang donga. Maina Isol an·chingko indakgipa ong·china gita nangnika. God will work powerfully on our behalf, but He often asks for our obedience first, ineba agana. Da·o Isolara an·chingni gisepo ba an·chingni pal ua bil gnange dakgipa Isol Jehoba ong·a, aro uan warachakgipa ong·a. Indiba iako dakna skang Isolara an·chingni manianiko nangnikgipa ong·a. Jedake Moseko Isol ge·etaha. "Raise your staff and stretch out your hand over the sea to divide the water, so that the Israelites can go through the sea on dry ground." Re·ongkata odhai 14 pod 16-ko poraina gita man·gen. Mose, nang·ni jakko sagalni kosako singlatbo. Unon a·a ra·nako Israel manderang re·ongkatna gita man·gen. Uni gimin Isolara Mosena aganengachim aro uko ge·etengachim. Da·alo an·chingni janggi tanganioba jedake Mose Isolni ku·rangko knachakaha aro maniaha, ua sagalni kosako jakko singlaha. Apsan an·chingba janggi tanganio Isolni ge·etaniko ba Isol jeko an·chingko dakchina aganengachim, uko dakna nanggiparangan ong·a. God will stand between us and the enemy. We never fight alone. Israel manderangna jedake Isol Jehoba uamangna chakgipa ong·aha. An·chingni gisepoba an·chingni janggi tanganio ua jean Satan an·chingni bobil ong·achim, una warachakgipa Isolara ong·a. An·ching pangnaba saksanggipa ong·ja. Ia Re·ongkata odhai 14 pod 19-ko an·ching poraina man·a. Isol Jehoba uamangna chakaha, an·chingnaba chakgipa ong·a. Our God is a God of miracles. An·chingni Isol Jehobara aiao inmanpilgipa bilrangko jekon mande an·tangni ku·sikchi Isolni bilko parape·na gita man·jachim uako aiao inmanpilgipa bilrangko dakgipa Isol Jehoba ong·a. Ia Isolara aiao inmanpilgipa bilko dakgipa Isol Jehoba ong·a. Jekon Re·ongkata odhai 14:31-o an·ching poraina gita man·gen. Na·simang poraisona gita man·gen. Re·ongkata odhai 14:31-ko. Uano Isol Jehobani aiao inmanpilgipa bilko an·ching nikna man·a. Ia apsan Isola jean Israel manderangna pe·okaniko aro bilko parape·aha, an·chingni gisepoba ua aiao inmanpilgipa bilko dakenga. Aro uan an·chingna chel·chakaniko re·dilaniko on·enga. Israel manderang bilsi 40-na a·gisiko re·roroaha, uamang ka·donga gri ong·aha. Janggilchiko niatengon uamang Pharaoni sipairangko nikataha. Mikkangchiko niatengon apalbegipa sagalko nike uamang ka·dongjaha. Apsan an·chingni janggi tanganioba Satanni bilrang, Pharaoni sipairang jedake rikbaenga, ua gita chatchan an·chingni ketchi sambengo Kristian ong·e bebe ra·giparangni gisepo an·chingko majona timenggipa Satanni bilrang gnang. Indiba Isol Jehoba an·chingna cholko, do·gako oe on·gipa ong·a. Israel manderangna jedake Moseni jakchi a·a ra·nako re·atna nangchakachim, ua bilko on·gipa Isol, apsan Isolan an·chingnoba ua bilko an·chingni janggi tanganio on·enga. Aro uan an·chingna cheaniko on·a. Apalbegipa sagal, jean Kristoni janggi tanganiko toatna gita man·a. Jedake Israel manderang Moseni jangchi dal·jokataniko man·achim. Uan physical save-san ong·a. Aro iara spiritual salvation-ko Kristo Jisuchi Isolni on·anikoba mesoksoaniba ong·a. Indiba an·ching nikatna gita man·genchim. Ia apsan Isolan jekon Kristo Jisuko an·chingna on·aha, uan rama mesokgipa ong·a jekon Johan odhai 14 podko an·chingna agana. Angan rama aro bebe aro janggi, angko re·jode pilakba Apa gipokna re·ja. Uni gimin Isolara ia Depante Kristo Jisuchi an·chingna jokani cholko on·aha. Korintirangna skanggipa chiti odhai 10 pod 2-o an·chingna janapa, ia niam gitchamo Israel manderangko Mosechi pi·okaniara ian Kristo Jisuchi chu·sokgipa an·chingni spiritual salvation-ko Isolni on·anini gimin mesoksoani ong·a. Ia sagal gitchakko batsotaniba bebe ra·giparangni baptize ka·aniko mesoka ineba nikatna gita man·a. Uni giminsa Korintirangna skanggipa chiti odhai 10 pod 2-o Paulara bebe ra·giparangna chitiko seahachim. Ia apsan Isol jean, when we see obstacles, God sees opportunities. Jengsalo an·ching chonbreanirangko ba ramako nikjaengon, Isol an·chingna cholko nikgipa ba uan oe on·gipa ong·a. Ia Isol Jehovani bilani an·ching baksa gnang. Israel manderang Isol Jehovako gualaha, ba Moseni kosako matnangaha, Isolni kosako matnangaha, apsan an·chingni janggi tanganioba an·ching Isolko guala, Isolni an·chingni gisepo ong·aniko guala. Indiba Isol an·chingni sepango dongna gita aro uan re·dilna an·chingna ku·rachaka. Sal chong·jaskal pangnan anga na·simang baksa donga. Isol sakanti baksa ong·china. Kristian janggi tanganio apalbegipa sagalko songrea gita ong·a. Indiba, jen somoio an·chingna cholko nikjaengon, Isol an·chingna cholko oe on·gen. God will make a way where there seems to be no way. Jekon Don Moen uni gito janapa. Ramako na·a cholko na·a nikjaengon, Isol nang·na cholko oe on·gipa ong·a. Ua Isolan an·chingni Kristian ong·e songreani an·chingna ramako re·dilgipa aro dilgipa ong·gen. Isol sakanti baksa ong·china. Mitela.